Smisha Gaeilge Trimble, Tamagobila Force na Gaeilge, agus the Fragart Dugam Rimshig Row. As part of the remit when Force na Gaeilge to help and assist the private business sector, we have developed the new Q-Mharc Row na Gaeilge accreditation. Over this past few years, we've been working with both government and industry in developing a new voluntary code of best practice for businesses in using bilingualism. Go bonasa dahan Force na Gaeilge Row Kijwar Colacti, Igiri and Yelik agus an Barla úsáid le chéile ach ní bú chóir nó bhaon chóirle tugaí. Tá mu dinne Harfa Brodo gur béis seo cion de na cé chóras atá forbathe atá plé le ceistan dá hangachas agus deachláachtas agus níos teirictaí fásta go bhfuil se ahananta ag an NSAI Treating Course ISO. Beidé se gacha le cólacht. Take muoinethe sein cóileachtáil agus aon kitú techno leile atá dí ó bhaithe le Chimpla da hangak a crew THG da Gaeilge Row. It's important that every business can develop their potential in using Irish as a complementary marketing tool. Ag chicha rashig bonafrincha wine, Tanyelaga, mar Erlish wargiakta, Garfeja Latza, Las of Winchas. Agus Tafinisha, Agus Talja, a crewing shishin. So it's Michelle Lixina, Agus Tommy Gopperle, Mentor Gaeilge. Tá taithí na blianta goin play le gnóna a bhonú agus a bhúnam. Mentor Gaeilge is delighted to be involved in the development of Q-Mharc and Gaeilge from a very early stage, particularly bringing expertise in the area of ISO standard implementation and auditing services. Ryan blianta hin tháinig Garó Trimble chuig Mentor Gaeilge agus bhínig sé gur hastig ó Orth na Gaeilge, Q-Mharc an Gaeilge Arbert agus Fasmar gurbúntach an smuoinevéis. A particularly interesting aspect of this award system is the ISO accreditation. The system has been developed to the extent that we have a code of best practice for the use of bilingualism in business to adhering to the international best standards. This system is adaptable to meet the varying degrees of bilingualism required by each business. So I see huge opportunity for SMEs in tapping into the subconscious emotional attachment that the average customer has with the Irish language, and bilingual use is an effective means in obtaining this. The Irish language is a brand in and of itself, and this award system, Q-Mharc and Gaeilge, allows business to capitalise on that. Is mis mai Campbell ag sa hénigs mar céile Charlie ag réirtal se láistin se hungaí dói a bhí níide garpa sa séan. Tá fi seamra leapa an svítegin ag sa leabagus breakfast a svóin mid a am go chéile na bin dinní cuata generaríon mid an dífa fásta. Yeah, well, what do you want? A single or a double room? A double, yeah, I have. Tá méid an mór take le couple bíon méid na Guirteí International chathagan ó táisiúir slí an Atlanti íon. Mid gúnig geirí hat gáilna úra le forbert dhéanú gró agus service ní sverchar foiildar a go customary. Léirí na Q-Mharc was service le ard chaidian a chur foiilegan agus sa dínta broda lei sin. Cumáid a seo léirí na Q-Mharc go mí mid gobir go dé hanga as go godé seo le ní smóg customary eil as the blianta tamáróin. So, Tá sé is é haar in the beacla? Yeah, was ní hadra stoia. Wat tar di rádio agumsa. Tá mid tar bheith sést go an Q-Mharc le brunú ha Campbell. Is mis mí hála Canada, tá mar bhainisteoirear for Creidmheasa Corcaigh seo. Bunaíoch cór Creidmheasa Corcaigh sa bblion 19 le berchún hiag, agus inis tá os ciún 4,000 bal agin. Tá mid lonathe I maiile an daingin agus freastalí míid ar phobal leithinise Corcaigh fad. You won't see me for 2 weeks. Ísachtaí persanta den cuid is smó perimeter fáil nós ísachtaí de ausachantí, ísachtaí idachis, nó fu ísacht chun mótarichinach. Tá app nó crotha hagan
Heligan darmlí a good gno again of lane on mile, treating phone poker, no tablet. Tá ráig armlí an app a húsáid trí huilean nó trí bhéarla. Tá mí anna hásta go bhfuil an Q-Mharc gno le Gaeilge a bhranna chóir creidmheasa Corcaigh. Is mór an nóir dúine, léiríonn brunna an Q-Mharc gno le Gaeilge dar mil go gcuirimid sé bhís cá hanach den sco fáil. Cuireann sé núildóibh go bhfuil ráhacha a chuid gno dhéanamh trí huilean nó trí bhéarla. Péitanga a heasdaíon bua a húsáidlinn. Is mí sé Tony Bell agus is únear agus Spanister mé ar mar gró hen solas nua anseo am firste. Is aliantóir atá anam go príomh agus is tí am studio hen a dhéanamachid ibre alanne. Is dearmhar graphic mé cumáid agus chum serviceí mar seo ar fáil dar goods customer ar bhain ruthe. Is le bhán Pauline a bhainimid solas nua sa bhliain 9,000 agus is sé. Tá obair deanta agin ar son codhór clench ar one da hangach an arnial phobal agus an arnial pre-jack. Our language policy works well for us. Tony deals with the customers in Irish and we both interact with the customers in English. Eithnion solas nua, a habachtaí is atá sé serviceí a chur ar fáil in Gaeilge agus an Márta, le freastal go sasal ar recogníos na customarí go leir. Tá muid inta bróidil agus sasta go bhfuil Q-Mharc gró le Gaeilge a bhronú ar solas nua. Léironn sé go bhfuil obair mhaid deanta agin thar na blianta ó híomh an dá hangaiste. Bhearn an Q-Mharc gró le Gaeilge munion dar customaí ar fad go chuirtear serviceí de ard caighdean ar fáil anseo in Márta agus in Gaeilge. Is mis Cráir McLachlan agus tá trádal le thart a ceirh léana nuas mar acmhaí teornta. Is san cóirlaí digatach físgrafador trádála agus pilóta drone. Jeanam Virginian seo físeán margaíochta darglains don chuid is mó agus an nuasar sin tá go muid cóirle dífa conas an las is fearr a bhainteas na meán hóisialta agus na físeán deantacha. Cuidí na Q-Mharc nó le Gaeilge ling customary agus customary féidirtha is aginne a chur an ólas ggóilmuid ar gompord le Gaeilge nó le Béarla. Is tócha is néléon áras an a gur ionach an rudé an Q-Mharc nó le Gaeilge seo bhainte amach dúin féin, mar tá iarracht churthas teach agin ar an service den céad scá dá dheangach seo a chur fáil. Néléon áras an a ghfuil cúis tráchtála ghfuil seo dhéanamh agin ach ag an ceanna cearna tá sé fósteas running beag a hantas all ar chum. We communicate with our clients in their preferred language, Irish or English. Does it go simply so? Bunaíodh cóir creidmheasa a bhíodóir in 1970 agus dá. Agus ag an bhfumaide seo tá suas le 7,000 agus 100 ball sa cóir creidmheasa. Tugann cóir creidmheasa bhíodóir amach mar an cineál iasachtaí, mar hampla, iasachtaí páirsanta, cáistí pobl, iasachtaí a gcár éidithas, iasachtaí car, iasachtaí le saoire, iasachtaí orthaithe. Is agriad gan profit cóir creidmheasa bhíodóir. Ein frafit agróíonn an cróceardmheasa chéad sé ar ráist iste sa cheantar agus ar waithe leis na báil. We have been awarded the Q-Mharc Grow le Gaeilge Award for Bilingual Excellence in Business. Léiríonn bronnú Q-Mharc Grow le Gaeilge go gcuireann cóir creidmheasa bhíodóir seirbhís dá hanga den Skype ar fáil na go customer. The figlóir de fótach is sein I dráí agus festalíní ar golóir daoine sa táilig tá beirt figlóir fusta an seo
mé féin an Dr. Siún Green agus an príomhide Marcus McDonald tá trúr bantragin agus an fáilteoir comá. Líon muid fréice agus déanamh muid cúrfícla comá. Tá thart ar 5,000 customérigin idir óg agus éasta agus déanamh muid freastal orthu sin i Gaeilge agus i Méarla. Déanamh muid freastal ar na customéirí sin comá friad síomh idirlinn a chur fáil i Gaeilge agus i Méarla dar gid customéirí. Déanamh muid ar 7 níl servís dátheannach a chur fáil agus feictar dún go daithníonn seo cid mórla. Tá iireach déanta gin ó bunaíoch an cleachta bheith ag freastal ar á gid customéire i Gaeilge agus i Méarla agus bhearnan dú seo aitheantas don na hiireachtaí sin. Léiríonn an Q-Mharc ganóla Gaeilge dá gid customéirí go bhíonn servís gátheannach dard chaidáin a chur fáil an seo. Tá muid úntaach sásta bhfuil an Q-Mharc ganóla Gaeilge le bhranna ar fiaclóireacht Victoral. Is Sonia Glaspaga is Anium Dusa agus Shimaholacht na Gaeilge Léireúchain. Tá muid lonithe in Neascaid Gaeilge tú míad a cairn tóthar agus cé go gaithimid molmór am an Nídór mar gur as Gidóra Hisma. Sin cíneal cólacht atá Gaeilge Léireúchain ná cólacht neamhspleith talafíse agus tá muid a féimnú le 20 bliananas. Don chuid mó is cléiretha fáisnaise agus réimse lehan cléiretha fáisnaise dhéanaan muid idir cléiretha faoi ar hampla an buidir ar gúlann seo buid édaí daltaí an chaisleán ar an BBC faoi lethir. Tá policy léidir de hangahas ag Gaeilge Léireúchain agus bíonn muid tharbh séasta bheith ag lé lenar customéirí fád in Gaeilge agus i Méarla. Codíonn bronú Q-Mharc crú le Gaeilge lenar customéirí a haint go bhfuil muid a chur seirbhísí ar fáil in Gaeilge agus i Méarla agus gur seirbhísí de ard chaidean de hanga atá tú. Bhear an Q-Mharc grú le Gaeilge a hantas dún héan Gaeilge Léireúchain as an obair ar fád a deanta le bliantí bag nuas lenar grú chur lethir níomhhain in Gaeilge ach i Méarla go mbeidh agus tá sé táhacht a dún go bhfuil muid eabal a freastal ar an phobal go dé hanga.